Хетӕгкаты Къоста у мӕ уарзондзинад. Куыд ӕй фӕдзурынц, чызговгӕйӕ бауарзтон мӕ мӕ царды цӕуы абон дӕр. Ӕз кӕнын дзаумӕтты куыст ног хъуыдытимӕ. Мӕ уыцы уавӕры дӕр Къостайы уарзондзинад ӕрхастон. Ӕртӕккӕ дӕр мӕ хиуыл конди дарӕс коллекци скодтон «Весь мир мой храм». Къостайӕн йӕ уарзын ӕрмӕст ирон ӕвзагы дзырдты нӕ, фӕлӕ ма уырыссагау дӕр. Йӕ нывгонд дзырд ныхасӕй нӕ, фӕлӕ ма ныфӕй дӕр цытӕ вдыста, уыдон. Тынг зӕрдиаг у йӕ цард, куыд ӕцӕгдӕр куыд фӕдзурынц, куыд уарзта йӕ зӕрдӕйы конд. Уарзта йӕ ныхӕстӕ, куыд мӕнӕ ӕнӕ рӕсугъддзинадӕй, фӕлӕ мӕнӕ йӕ мидӕгӕй куыд уарзта, уый ӕвдыста йӕ фыстыты. Сайгӕ ныхас дӕр дзы нӕ уыди. Йӕ зӕрдӕйы гӕлӕбутӕ куы тахтысты, уӕд уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕндӕр хуызӕн уыдысты. Йӕ зӕрдӕйы рыст куы уыди, уӕд та ӕндӕр хуызӕн уыдысты. Йе рдзы ис йӕ куыстыты уырыссаг ӕмдзӕвгӕ скӕцы тынг бирӕ уарзын, уый ӕмбалдзинады кой кодта. Уыцы ӕмдзӕвгӕйы йӕ риссындзинад ӕвдыста, фӕлӕ йӕ тынг бауарзтон. Цӕйбӕрц азы мӕхи хъуыды кӕнын, уыйбӕрц уыцы ӕмдзӕвгӕ у мемӕ. Мӕ ацы коллекци куы скодтон «Весь мир мой храм», уӕд ацыдтӕн Кремльмӕ. Мӕ зӕгъдзынӕн, тынг уарзондзинад федтон цӕстынгазы. Стӕй бирӕ дзаумӕттӕ дзы сӕхицӕн райстой адӕм. Мӕ зӕй зонын ныр Къостайы ном дӕр зонынц, ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр рӕтты дӕр. Зонын ӕй сты, йӕ мӕ коллекцийӕн йӕ иу дарӕс ис Италийы. Мӕ мын уыцы чызг загъта, ӕз дам зонын Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уырыссаг ныхасӕй фыст, фӕлӕ сӕ зонын. Мӕ мӕ зӕрдӕ циндзинадӕй байдзаг и. Куыд рӕсугъд у ӕмбарындзинад Къостайы ныхасӕй. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абоны сывӕллӕттӕ хӕдзары мидӕг дӕр Къостайӕн йӕ ном ма рох кӕной. Куыд ӕй уарзут, афтӕ йӕ уарзут. Алчидӕр йӕхи уарзондзинад ӕвдисӕд, фӕлӕ йӕ ма рох кӕнут. Ӕрмӕст скъолайы нӕ, фӕлӕ алы хӕдзары дӕр йӕ ном куыд хъусай, афтӕ.